Ko sabai thanai tong hwnkhe. Rignai 100 discount naibaidi full video bo jaga o omo. Jemne aswk borok bangkha. Mela ni halat. Ice cream chai silaigwna lengsuka. Hello guys, jotono no lamsok phiro haino hai ani vlog o. So tabuk hwnkhe sarik no hinchinai tamni khe 5ta tamwi tongkha tabuk. To phanse aswk khe tungmani bagwi pura satung se tak phano jilik jilik o. Hwnkhe tabuk no rano ready wngjak nukho na tabuk town phaisingo kisa thangna nai tongo. Hwnkhe tamni bagwi thana nai tong norokno phunukgano, mela bo haino kisa guri twi tabuk norok joto saimano town ni halat bwtwi wngjak reduction mela choli tongma bagwi Choitro mela. Hwnkhe hai phano ah jaga o tini kisa aro tini kha ah jaga kusuk guri liya, mall o kisa offer rok gari tong tak to Choitro mas ni hinwi. Tini khai aro off wng kwtal thani mall o kisa hapnani bagwi thana nai tongo. Hwnkhe norokno phunukgano vlog no payasak jora nai tongdi ah jaga thangwi to kok da saimwi vlog da khaimano maya saimya. But norokno je phunuk manjak phunukgano vlog no payasak jora nai tongdi. Tak thangna. Ko sabai thanai tong hwnkhe. Tabuk hwnkhe thanani nongkhorkha norok nukho na ani o video clip o. Thana hinwi nongkhorwi video khalai haima se waisano kwlaina nai ne borok kwlai thangkha dukho man thangkha yak haino pura flat changwi siri o vlog se khaimanliya aphuru tei haino tini town thana swkang hospital se ma thangkha waisano flat changwi ne siri o yang video khai hai khe ba pura bo kak thangkha kwlai khe hwnkhe tabuk hwnkhe thanglai tonglai oi ko. Guys, chwng tabuk puila thanai, tam sanai Kolkata bazar o hapnani hinwi yang Kaman Chomni twi haikha. Hwnkhe eko naidi, o jaga ni simi no bwswk jam wngwi tongkha, tabuk to norok jotono saimano mela, hwnkhe ba hwnkhe gari rok pipik bapar ni bagwi ang dubbing khai ri tongo. Hwnkhe tabuk chwng first hwnkhe wngkha haplainai naidi, oro ni simi no mela suru wng tongkha. Eko naidi, o hano mela yang Kaman Chomni, mane tam sanai o Kolkata bazar ni lama o bo nahardi yang jotono mela abo. Kaisa no joto jaga o no Choitro mela hinwi je bongni agini phaljakya kwcham rok o karwi tonwi rwbaikha ta. O Choitro mela rogo kunu paina kwrwi hai phano ang khai tabuk bai tin bar kwlaikha. Baksa ano nukbaikha na. Hwnkhe o jaga bir wngmani thangwi se manliya bwthagwi ma tong sio. Bre ko tei kisa ni bagwi ta hano jam wngmani ayang o to. Yang ko tam sanai Gul Bazar phaising ya de ba omo to, hwnkhe aro mal rok nahar bai o bui kwbangma, hwnkhe aro sob somoi no bir wngo, hwnkhe bwthagwi ma tongkha. Borok bangma ma rwng sukha. Bazar Kolkata o swkang hapna hinwi yango phaimani do. Mai omo se aswk khe bir ma rwng sukha. Bir rogo hwnkhe vlog khainani kiro phone khokjaknani. Ko Kolkata bazar o haplainai tongo. Mela ma rwng sukha hinwi naio. Hinkhe tabuk hinkhe Kolkata bazar o haphuru khe ang video khlai liya. Tamni hinkhe mall rogo sob somoi no allowed kwrwi bwla hinkhe nukna rok kiro. Hinkhe tobo omo hinkhe Style bazar o, Kolkata bazar gana ni o thangjak kha, o jaga haphuru hinkhe kisa khainani sujung mankha, omo khaina rok tikha nokno phunukna muchung le. Hinkhe eko o jaga o no kanjaknai half pant rok, t-shirt rok namani koi ekta. Hinkhe ang sai tongmani o jaga o, Choitro mela rogo aswk kosto kosto khe guriwi bir o naimani slai mall rogo bo offer rwi tongo, mall o bo naiphai baidi hinwi ang nokno sai tongmani ta. Omoni pore hinkhe o jaga o, tamjani dogan hinwi abo ang mung maliya tamo gulap tamjani phung o jaga bedsheet naina hinwi hapmani Choitro mela ni ba. Bedsheet rok, discount rok da tongno hinwi nai naimani omo se o jaga dam ma se pa pure cotton buya abo omo se 900 rok, 800 rok bo. Hinkhe ang wngjakliya aswk hinwi nai pailailiya chwng mall rogo no paimano set omoni slai hinwi nai single bedsheet se aswk dam hinkhe ba mwchangjakliya ang. Emne bo aswk naithok bo kwrwi hinkhe ba pailiya o jaga o tobo nai simi nailaima ta aphuru. Kaham mankha hwnkhe painani hinwi nai naimani pura pure cotton buya tamjani patla patla hai wngwi tong. Hwnkhe ba naliya ta. Hwnkhe omoni pore hwnkhe eko Horkajo hailaijak kha. Manwi kaham da mano naigwna kisa hinwi nai. Hwnkhe Horkajo bo aswk khe borok kwbangma dagalai dagalai khe se sogwi sio. O mayo chwrai rok khai pepe papa kabai mani. O swk kutung rogo, bit rogo, cherai rogo twlangwi thangnani kok ya. Chwng se bwswk kwlai kiti khlaiwi pura hamo humo phaiya khe tamo sanai ma guri o jaga o aswk biro ma sana kok kwrwi kha. Hwnkhe eko haino kisa manwi rok nailaikha yang yang guriwi, hwnkhe o jaga churi, single churi haino kanjaknai rok naina hinwi nailai tonglaimani. Hwnkhe norok nai tongdi vlog no paisak jora. Jagani bahai khe kogwi mankha, oh my, oh my. भैया जी, बाबूजी, आपका ध्यान किधर है? दिल्ली वालों का धमाका सेल इधर है, जो दे रहे हैं मात्र 150 रुपए में एक से एक। Thwinai kha tini. কেমন আছে দাদা? Je gorom, moira jaibo ga. Asol main reason hwnkhe chwng tamoni bagwi aswk bir bir khlaiwi Delhi Delhi a reduction mela choli tongma phaisingtwi ma thang hwnkhe reason hwnkhe omono doganni ri piece rok naharnani bagwi ma thango. Sob somoino norok to saimano ani agini vlog rogo bo norok nukjak. Ari hano sob somoino blouse ni piece naharnani nango doganni bagwi, amoni bagwi chwng ma thango o biro phano kesep rebe khaiwi dagar chopok khaiwi kam nangma bagwi a ri kangsani bagwi ma thango o jaga o eko nukhuna norok o ari han dogano. Hwnkhe omoni gana hwnkha hwnkhe oro hwnkhe lace nana bagwi habo Bortola o thangmaya hwnkhe o jaga o dam phano manao tei kunu khaina kok kwrwi nangmani bagwi, nangwi tongma bagwi je jaga mano a jaga no ma thango. Hwnkhe norok saima kana tabuk Delhi Delhi tamni bagwi aswk reduction mela o aswk bir khaiwi thang hwnkha hwnkhe o jaga o blouse piece rok nanani bagwi ma thango. Hinkhe o jaga o norok ano thangnai reduction mela ni vlog rwma jaga o swngkha rignai bo jaga 100 khlai man hinwi. Hinkhe o je Porphlo market ni pura suja habwi hainai je last ni dogan, a wngkha tamo sanai Arihan dogan hinwi swijak nukgana a jaga Arihan hinwi kotorma khaiwi. Hinkhe a jagani just bisingo no eko rignai 100 khaiwi phal tongo. Omo jotono 100 mamang tabuk ang je rignai nai tongmani eko omorok jotono 100. Hinkhe eko omoni jat eko o jori ni jat omo bo 100 no eko tak black nai tongmani. Hinkhe ang khe kaisa naithokjak kha do, ang bomo naithokjak kha norokno tabuk phunukgana. Ang oro kari nai tongbaimani omo jotono 100 tongo, 200 tongo ta. Tobo 100 kwbangma no tongo kaham kaham. Eko o je pink colour rok, o black colour rok jotono 100 obo. Hinkhe set rok tongo, set rukutu bai rignai set hwnkha hwnkhe 300 rok. Eko o sky blue colour ang naithokjak sukha, wngkha pink bai khe surjak ta. 100 se obo ang tunani hinwi uansugwi tongma se. Kisik se wngkha tamo sanai bwlai sijagwi tongkha ta, bisi sijak ya hwnkhe to twi hai khemo. Eko o jaga o norok nukha na kisa sa philik sa khaiwi amo kisikjak ta, taka kulukjak hwnkhe tuna phano twi manliya. Dam kom bai ya bwle wngkha ri bo kaham wngna nango hai ba hwnkhe kisik rokno paitwi tang khaina sa. Amoni bagwi naliya hwnkhe ang khub naitugwi naikha obo hai tei ma da mano hinwi aro tongnai dara no bo sai naikha naituk naigiri mo hai tei to tong hinwi bobo naituk naijak kha. Tola ni ri no wahano khuk khurchawi omo se kwswk kwrwi kha ta omo hai naithok rok ba pai twlang bai khana ta bo reduction mela cholma balok kha hwnkhe omo hai colour rok to kwbangma tongo but same same mo hai design pura jori rijak kwrwi kha ta. Hwnkhe ang tubliya hai phano nai naigra kha. Naitugwi naimani kwrwi kha hwnkhe ba tubliya ta. Hwnkhe dakti dakti norok bo thangwi naibaidi bui pailaimani jak. Nijini nogo bwswi rokno nana kwlainai nana rokno pai rwna rok hwnkhe onek kaham. Tamoni hwnkhe nogo kanani rignai rok kanai rokno ta. Hwnkhe eko pore hwnkhe ang ri piece nai naimani koi ekta kurti subui kana hinwi. Tabuk to summer season khe bai kisa thanda thanda ri rok nai naima ta. Hwnkhe norok bo kurti rok subrwna muchungwi tongkhai, blouse rok subnani nang tongkha hwnkhe ano comment khaibaidi, jotono available tongo. Hwnkhe naitongni vlog no paisak jora tabuk ri rok nalaigrana. Tabuk hwnkhe o jaga o cup naithok naithok phalwi tongo hinwi koi ekta swngwi naimani. Reduction mela se hwnkhe ba kisa tei kisa da kom wngno hinwi swngwi naikha ta omo se dam mani o mai o cup kaisa se single single pura kaisa se 150 rok po, 120 rok po, o mai o ang uanasukha. Tamo reduction wngkha sa hinkhe hinwi se ma swngsio a dogan phalnai uncle songno. O ang tak yago twijak omo kaisa swngnaima se, omo se kaisa 150 po. Do duita 150 rok wngkha phano mwchang kha mo pura single piece se 150 wngkha uanasukha ang. Hinkhe hai phano yango tungmani bo mar wnglaijak, video bo kisa kisa khai tiro ang bo. Dipon sim thangma se sarik wng thangkha aswk khe borok kwbang bagwi hinkhe oro duita cup nakha, naithok naithok wngwi tongkha hinwi. Mayo, thwiya khe. Mela ni halat. Jemne aswk khe borok bangkha. Phone tiklai vlog khaina phano khailiya. Vlog khaimaliya. Aswk khe borok bangkha, himna phano lama kwrwi kha. Phone bo khokna kirio. Borok bir rogo phone tiklai vlog khaina hinkhe bo phone bo khokjakna kiri tiro do. Nongno phunukna muchungo. Kosto wngsukha tini. Hapya tongphano se dogan ni ri paina nangma bagwi ma hapkha. Mar wngsukha. Ice cream chagana kisa lengsukha. Ice cream chalagina kisa lengsukha. Tamo mokha sa. Tini bwswk sabji sabji dagar malaiya, ma hai khe bahan je dagar laiman chwkha tini bwswk lai lai. Kosto mosto khe se ma nongkhor chwk. Kosto wngkha tini le ta sasri. Tei kha kogwi phaima kha. A jagani ma kosto wngkha. Tak khai Max bwskango ice cream chai tongo. Scanner. Oro no. Ice cream chai silagina lengsukha. Ayo, tak se santi sinai. Yang satu ka. No thang sinai tak hai. Lengsukha mar. Mo town ni jat wngliya. Maskhola sing chwng Maskhola. A bazar. Aswk kosto khe himwi hamwi yagulo se gari jam o kwchaui rwna hinkhe ba. Aswk khe line kolokma. Tini nogo da sogwi lai sino saimaliya. Oro se gonta kaisa se kato ting hino. Bejal wngsuka. Yang gono rasti hai twi hai khe ta borok, o borok. Hwnkhe ba. O time o hwnkhe Bhagwan Thakur jaga. Bhagwan Thakur ba bridge o onek jam. Jam kwchai tongkha ta. Tini le, tini nonglai sinai. Tabuk hinkhe phirogwi nai bazar khlai tlang sinai waisa no nogo habya swkang hinwi bazar khailai tonglaimani. Nai tongdi vlog no paiyasak jora. Hinkhe chakumra lepsa pai tlangani hinwi naising tongmani. Hinkhe bazar khai tongo ta khe. Hinkhe tabuk hinkhe nogo sokphaikha o lengmani lengmani thwina naisukha, thwina naisukha. Hinkhe chajani kisa paitokha. Omo khai Maggi ni bisingo mane ramen rok jesphano kisa kom price rok ni bisingo hinkhe omo thokjago ang. Omo no iko swkang chamani Korean chicken flavor ni hot and spicy. Omo no thokjago ang. Mo 49 television. Hinkhe badam packet kaisa paitokha. Chanchur packet kaisa. Hinkhe mo hinkhe dragon fruit, sorry, sorry, dragon fruit bango. Tamsukmo dalim ni juice kaisa thanda paitokha, cold drink, hinkhe mo khai Mirinda. Cox Bazar paima tongo tabuk summer, mani summer season o hwnkhe tungmani bagwi ma tono lengba nangna nango. Omo khai wngkha chana, chana to kwrwi, chanchur papor, hwnkhe badam khai mix khai tujak. Hwnkhe hati rok bo khai tukha, mami songlai phuru malai siwan. Hwnkhe tini ang tam tam paitukha nokno phunuknani ko. Mo hwnkhe t-shirt white colour ni. Nogo kana bagwi se twi phaio. Mo hwnkhe Style Bazar o, Kolkata bazar ganani o tumani. Moni price 199. Aswk satung kutung kutung khaiwi o expo o, mane expo hwnjago ang. O satung kutung kutung rogo, o reduction rogo berawi Choitro mela rogo nai tongma slai. Amtwi hai mall rogo no paimani chao. Aro khe dam kom kwrwi diba. Oro bo same no bole 100 teka, 150 teka no bole mall o bo tongo. Khe aswk satung satung guri tongma sai ang khe pura bukhuk matha kharamso tini o ri kangsa. Mane dogani ri paina bagwi se, blouse piece paina bagwi se ma hapsio. Pura thwina naisuka tini. Hwnkhe mo khe half pant kaisa 149 khaiwi. Twi hai khe ang nogo kana bagwi ta, nogo kana bagwi ta masa dam nang ba hai ba. Hwnkhe omo khe tei kaisa t-shirt. Omo hwnkhe wngkha ni tu Kolkata bazar ni. Omo hwnkhe wngkha 249 teka. Hwnkhe omo tei bwswk ri kaham kaham wngmani ri hamya de ba. Hwnkhe mall rogo paima chajago ang khe omo swk satung kutung kutung khe guriwi thwina naisukha. Hwnkhe chwng tini hapkha hapkha hwnwi. Aswk lengkha. Hapuro ko cup pai twi hai phano duita. Thanda rok nangnani hinwi. Tora naithoka. Amtwi hai. O expo manwi dam, o expo no expo hinjak jago ang. O reduction o aswk manwi dam bai o pa, pa kun jat ni dang se o cup thaisa se 60 teka bo. Tobo jora 100 khe twi hai thaisa 50 teka khai. Aswk da manwi dam khainai tong hin. Hamsi kamani ang khai matha kharap. O dogani ri paina bagwi se ma habo msuka pura tung suka. Iko mo ri piece rok. Omo paina bagwi se ma habo o pura phulogo. Paina nangma bagwi se ma hapsi o reduction o tini. Hwnkhe tini ni bagwi amsukno paituo, mo khe gamsa kaisa nogo kanjaknai paitwi himani. Hwnkhe iko aswkno ta. Style Bazar bai Kolkata Bazar. Tei kunu jaga habwi se manliya, borok bangmani town guri se maya.